reels video social media o tabuk markeno viral angui tongo top 1 trending videos ni bisingo jagao norok nugui mankha khoroksa sela tei bwrwi tei boni bwrwi no bo birthday surprise rimani tei jagao bono gift rok rimani kwbangma no nugui mankha tei bwrwi ni reaction ba belai kheno khushi tei belai kheno hamjakka bwrwi ni reaction tei bo chelano belai kheno hamjak borok khorok ni belai kheno hamjaklai tonglaio tei koyekdin ni yagulo kheno borok khorok ni kaijaknani date rok bo rijak tongo hingkhe o videos no nukmani yagulo kebo phano uansugui nawi manglak je koyekdin ni yagulo kheno o sela thwiwi painai abo bo sak saijong thwiwi eba khe suicide ongnai eba khe bahaino accidentally gari bi pherjagui eba khe kunu mongsasuk ongui natural death abo hai kunu ya je bwrwi no bo birthday surprise plan khlaiwi rwwi tongmani o bwrwi no bini bagui alada planning no khlaiwi tongo obo bo bini alada extra hamjakma chwlabai o kok rok no twiwi kisa phano andajak khlai manya je o videos rok ro nukmani yagulo bo kisa phano borok ni mwkhango obo kahai mokjak cholijak obo hai kunu nukya bwrwi ni mwkhango bo phiaba belai kheno uanajaknai kok ukulogo kwbangma no hwijak kok rok tongo o bwrwi koyekdin ni yagulo kheno nijini hamjakma chela boyfriend bai miloui bini fiancé yakheba koyekdin ni yagulo bo kaijaknano tongmani bono gwnwi khlaiwi bwtharwi paikha kaisa twi o dagarwi belai kheno uanama singjak naidi tabuk ngakhe je bwskango nugui tongmani obo kunu dino phano soya baksa 100% ni bisingo 40 eba khe 50% no obo hai je bwskango hingka hingkhe hamjakma phunugui tongnai phiaba bisingo hingka khe borokni bokhrogo emon je master mind plan khlaiwi tongo o kok rok no twiwi kunu phano sawi manya o kok rok no eba kheba obo hai rok no chini kok bai hino sakao khe rangchak khopjak bisingo hingka khe tokha thaisimo sakao hingkhe to kubui kubui no hamjagui tongo eba kheba care khlaio abo hai khe phunugui tongnai joto borok no samani kok ya baksa ni bisingo tongo obo hai maximum borok no o kok rok no twiwi nangjaknai ang je samano saka o khe phunuknai tei bisa charinai ang amo hai wnglia amo hai khlailia phiaba obo hai kok no twiwi mang repeat khlaio je hamya no ta wngdi hinmani o hamya no wnggu hingkhe paithago kaisa no kok kwchar mung obo kahai rok no nijini life ni pura hakchalo khlaiwi dagarwi lathiwi rohonani dorkar tamni hingkhe obo hai borok rok life o tongkha hingkhe nwng kunu dino phano nini life o hasa khushi no karwi nwng mwnwi phano se tongwi manglak even nwng kaijakmani yagulo nini bwsakgui achaya nwng yang one side love wngwi tongkha hingkhe khoroksa borok hamjagui simi tongkha hingkhe paiya tei khoroksa borok khoroknwi no hamjaknani nango hai hingkhe se life o tongthotok songchar naithok ungo phiaba one side life o hingka khe besirbag no satok pitok obo kahai nukjago hingkhe saka simi nukma bai obo kahai khe kunu dino phano life ni kotorma decision naiya tongkha hingkhe no chanai o video ni bisingtwi kwbangma no swrwngmung mano bahai khe bo o chwla bai se kaijaknani nai tongmani bisingo alada boyfriend swnamwi bahai khe replan khlai tongkha bini je kaijakna naimani chwla no bwthar nani hinui even birthday surprise ifru bo bini reaction markheno khushi hai khe phunukha o chehra rok no nugui kebo phano uansugui naimaya je bo bini o kaijakna naimani chwla no bwtharwi painai hinui hingkhe norok obo kahai rok no nukmani yagulo tamo sanani muchungnai comment section thangui comment khlai salai di।